Karlmaður á 70-aldri lést þegar eldur kom upp í íbúð hans í miðborg Reykjavíkur í morgun. Íbúar í tveimur öðrum íbúðum komust út af sjálfsdáðum. Heimilishundurinn vakti annan þeirra. Fjöldi útivistafólks hefur veikst síðustu vikur eftir að hafa drukkið mengað vatn á gististaðnum Rjúpnavöllum við Ytri Rangá. Einn eigenda segist ekki hafa vitað af menguninni fyrir en heilbrigðiseftirlitið mætti. Því fyrr sem Rússar samþykkja frið með sanngjörnum skilmálum, því fyrr fara Úkraínumenn frá Kursk, segir talsmaður þeirra. Rússar fullyrða að þeir hafi stöðvað sókn Úkraínumanna þar. Í Rangárþingi ytra er jákvæð afstaða gagnvart vindorku veri Landsvirkjunar við Búrfell, segir sveitarstjórinn. Hann býst við að umsóknum leyfi til framkvæmda innan skamms, nú þegar Orkustofnun hefur gefið út virkjunarleyfi. Fjöldi fólks þreytir nú Fossvogssundið, meira en 2 km langt sund yfir Fossvoginn, frá Reykjavík til Kópavogs og til baka. Gott kvöld. Maður lést þegar eldur kom upp í íbúð hans við Amtmannsstíg í Reykjavík í morgun. Íbúðum í tveimur öðrum íbúðum í húsinu tókst að forða sér út áður en slökkviliðið kom á staðinn. Tilkynnt var eldinn á 9. tímanum í morgun. Viðbragð slökkviliðsins var mikið og allt tiltækt sett á staðinn. Aðgerðarstjóri slökkviliðsins á staðnum segir að þegar liðið var á leiðinni hefði fengið staðfest að manneskja væri inn í íbúðin á neðri hæðinni þar sem eldurinn kom upp. Og allar aðgerðir hafi miðast við að reyna að bjarga lífi strax. Tveir reykkafarar voru sendir inn og fundu þeir íbúan mjög fljótlega og komu honum í sjúkrabíl sem beið fyrir utan. Farið var með hann á bráðamóttöku Landspítalans þar sem hann var úrskurðaður látinn. Var mikill eldur? Það var já, talsverður eldur inn í íbúðinni en það náðist að slá hratt á það. Og breyttist ekki í aðrar íbúður eldurinn sjálfur þá var það? Eldurinn breyttist ekki út en það var töluverður reykur uppi á efri hæðinni og eins í kjallara. Húsið sem forskala timburhús var einangrað með sagi og gekk slökkviliðið úr skugga að engar glæður leyndust þar. Húsið talsvert skemmt og þá einkum íbúðin þar sem eldurinn kom upp. Fólki sem var í hinum íbúðunum var komið út þegar slökkviliðið kom á staðinn. Já, það var fólk á efri hæðinu og í kjallaranum sem komu sig sjálf út. Þeim var bara komið í skjól hérna í næsta húsi og okkar fólk á sjúkrabílum skoðaði þau og þeim var komið í skjól hérna í menntaskólanum. Kona sem býr á efri hæðinni sagði í samtali við fréttastofuna að hundurinn á heimilinu hefði vakið sig og hún komið sér út í framhaldinu. Guðjón segir að slökkvistarf hafi gengið vel. Þétt byggð margara gamalla timburhúsa er nærri húsinu sem stendur á horni Amtmannsstígs og Þingholtsstrætis. Já, ef við höfum kannski komið miklu seinn á staðinn þá hefði þetta getur verra. En bara sem betur fyrr þá varum við skammt frá og viðbragðstíminn stuttur. Þeir sem reka gististaðinn Rjúpnavelli segjast ekki hafa vitað af mengun í drykkjarvatni fyrir en heilbrigðiseftirlitið mætti á staðinn til að taka sýni. Fjöldi fólks hefur veikst eftir að hafa drukkið neysluvatn á staðnum. Enn er ekki ljóst hvaðan mengunin kom. Hópsýkingin kom upp hér á Rjúpnavöllum í skálanum hér í kring sem eru nokkuð vinsælir meðal útivistafólks. Búið er að staðfesta að baktería hafi fundist í vatninu hér og nú er búið að skrúa fyrir alla krana enda vatnið ekki lengur drykkjarhæft. Hvenær heyrðu þið fyrst af því að fólk hefði veikst hérna á Rjúpnavöll? Í rauninni ekki fyrir en að heilbrigðiseftirlitið mætir hingað. Þannig að það er í seinustu viku, held ég að vera, já. Hvað fáið þið þá að vita? Þá fáið bara að vita að ykkur eru veikir. Höfðum fengið fyrirspurn, svolítið áður, það hvort ykkur eru hópar hefðu veikst, ef við hefðum ekki heyrt í neinu, þannig að við sögum bara nei. Heilbrigðiseftirlit Suðurlands staðfesti að E. coli baktería hefði fundist í vatninu en að mengunin væri væg og tók því fleiri sýni úr vatnsbólinu í gær. Niðurstöður liggja ekki fyrir og óljóst er hversu margir veiktust en það er að minnsta kosti á annan tug ferðamanna. Kolbrún segir að staðarhaldarar hafi verið upplýstir seint alvarleika málsins. Okkur datt ekki hug í rauninni þetta væri hérna. Við hugsaum já ok, það má skoða vatnið en okkur datt í hug að þetta hefði verið matareiturna. Heilbrigðiseftirlitið fundaði í dag með sóttvarnalækni, matvælastofnun og síkla og veirufræðideild Landspítalans vegna málsins líkt og gert þegar hópsýkingar koma upp. Kolbrún segir að allir á svæðinu séu upplýstir að vatnið sé ekki drykkjarhæft, merkingar hafi verið settar upp og vatnsflöskur keyptar inn í skálana. Fólk taki misjafnlega í það. Sumir vilja afbóka og vilja ekki koma með hópa og sumir bara eru hérna og eru nota vatn úr flöskunum.
Borið hefur á gaggrinni á staðarhaldara að fólk hafi ekki verið upplýst veikindi á svæðinu. Þú vissu það af því en letu fólk ekki vita? Nei, við vissum í raunin ekki að það var sýking af því að heilbrigðiseftirlitið tekur sýni og það bara einn hópur þá búin að vera með fyrirspurn hvort að einhver hefði veikst. Þannig að við gátum ekki sagt að við vissum ekki að það var sýking hjá okkur. En nú mynd hafa nokkuð margir veikst. Hvernig verður ykkur við að vita þess? Bara hræðilegt. Já, mér lukum bara að gráta. Rússar segjast hafa stöðað sókn Úkraínumanna í Kúrskhéraði í Rússlandi með gagnárós. Úkraínumenn ætla ekki að halda rússnesku landi til frambúðar, en segjast ekki fara fyrir en rússar semji frið af sanngirni. Staðan í Kúrsk er svipuð og hún hefur verið undanfarna daga. Enn er verið að rýma þorp og veita fólki í neyðaraðstoð og þar býður fólki í biðröðum eftir aðstoð. Svetu netu, svesi netu, vodi netu, netu ničego. Как все улетели на другую планету, а ты остался один. И птицы перестали петь. Все, ничего у нас не работает. А вода, свет? Ничего этого нет, связи нет никакой. Staða sem margir Úkraínumenn hafa lent í síðan allsherjarinnrás Rússa hófst í febrúar fyrir tveimur árum. Varnarmálaráðuneyti Rússa sagði í morgun að tekist hefði að stöðva sókn Úkraínumanna inn í landið. Введен режим контртеррористической операции на территории Курской области и в других граничащих с Украиной регионах в целях пресечения террористических замыслов противника. Úkraínumenn halda þó enn þeim 1000 ferkilometrum sem þeir hafa náð í Kursk og benda á að þaðan hafi rússar gert 2000 árásir á Úkraínu frá sumarbyrjun. Те, що на відміну від Росії, Україні чуже не потрібно. Україна не зацікавлена в тому, щоб там забирати територію Курської області, але ми хочемо захистити життя своїх людей. Чим швидше Росія погодиться на відновлення справедливого миру, зокрема на основі формули миру, яка до такого саме миру веде, тим швидше припиняться рейди сил оборони України на територію Росії. Bandamenn Úkraínu á Vesturlöndum hafa sagt að Úkraínumenn hafi rétt á að verja sig, þar á meðal með árásum yfir landamærin. Aðalmeðferð gegn Pétri Jökli Jónassyni hélt áfram í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag. Hann grunaður skipulagningu á umfangsmesta kókaínsmygli Íslandssögunnar. Lögreglumenn báru vitni að sakborningar í málinu hefðu ítrekað skiptum síma og kort til að fela sló sína. Lögregla hefur reynt að tengja Pétur Jökul við ýmis notendanöfn sem framkoma í dulkóðuðum samskiptum brotamanna á samskiptaforritinu Signal. Danskur sérfræðingur í raddbeitingu sagði fyrir dómi í dag að rödd Péturs Jökuls væri líklega á upptöku sem mikilvægt sönnunargagn í málinu. Vitnaleiðslum í málinu lokið og málflutningur hefst á föstudaginn. Gróðureldarnir við Aþenu eru í rénun í það minnsta í bili. 10,000 hektarar hafa brunnið í eldunum, minnst einn lést af völdum þeirra. Eldurinn breytist út með ógnarhraða í gærkvöld og nótt og enn fleiri þurftu að yfirgefa heimili sín í útjaðri Aþenu. Vind lægði tímabundið í morgun þar sem eldarnir loguðu. Vinna slökkviliðsmannanna snerist þá mest að slökkva sem mest af eldinum áður en bætti aftur í vind síðdegis. Það gekk þokkalega og hádegisbil tilkynntu stjórnvöld aðeins væru nokkrir litlir eldar eftir. 66 hafa verið flutt á sjúkrahús vegna eldana, þar af 5 slökkviliðsmenn. Kona 60 lést þegar verksmiðja sem hún var í brann. Έχει πίσω πόρτα, αλλά έχει ένα μπαλκονάκι, πρέπει να πηδήξεις. Αυτή δεν ήθελε να φύγει, έμεινε μέσα. Της φωνάζαν να κατέβει, δεν κατέβει και έμεινε μέσα. Eldarnir hafa valdið töluverðu tjóni á húsum, bílum og gróðri. Alls hafa 10,000 hektarar lands brunnið. Όλος ο πνεύμονας που υπήρχε εδώ καταστράφηκε ολοσχερός. Δεν υπάρχει τίποτα, έχει καεί όλη η πλαγιά από πίσω, όπως γνωρίζετε ήδη. Είναι μια κατάσταση τραγική. Ríkisstjórnin hefur tilkynnt að þeir sem sárt eigi að binda vegna eldana fái opinberan stuðning. En gróðureldar loga víða. Í gær kviknaði eldur í Albaníu sem erfitt hefur reynst að ráða við. Hann hefur þó lítil áhrif á byggð þar sem aðeins hefur þurft að rýma 2 hús í einu þorpi. Maður var handtekinn fyrir að kveikja eldin en hann ætlaði að brenna gróður í túni hjá sér. Þá loga eldar einnig á 2 stöðum á Ítalíu, þar á meðal skammt suður af Róm. Þar voru 2 hús einnig rýmd. Orkustofnun gaf í gær út fyrsta virkjanaleyfið fyrir vindorkuver, 30 vindmylur sem Landsvirkjun ætlar að reisa við Vaðöldu nálægt Búrfelli. Næsta skref að sækja framkvæmda leyfi til Rangárþings ytra, þar sem íbúar eru jákvæðir í garð þessa verkefnis, segir sveitarstjórinn.
Samfélagið hefur nú bara verið að fylgjast með þessu á ýmsum stigum og hefur nú bara verið svona frekar hlýtt þessu frá upphafi. Ríkir almenn sátt þetta hérna í sveitarfélaginu? Já, frekar. Það hefur svona verið svona sátt svona uppbygginguna. Þetta hefur búið að fara gegnum skipulagsferil og við gerum þessa íbúakönnun núna á þessu ári aðeins. Svona til þess að svona áttu svona hvernig fólki fyndist þetta og það var svona bara svona þeir sem tóku þátt, það var allavega að mönnum fannst það að vera svona vandræðalítið að vera þáttakandi í þessu. En það sem að raun og veru kannski okkur þykir kannski einhvern veginn rangt gefið og við erum svolítið að bíða eftir kannski sérstaklega svona að sjá spil ríkisins, gagnvart lagasetningu varðandi þá skattlagningu orkumannvirkja, það var náttúrulega ekki bara með vindinn og sem vonandi kemur eitthvað frumvarp fram í haust. Og svo náttúrulega nýting orkunar og nærsamfélagið og áhrif þessarar orkumannvirkja hjá okkur á Þjórsártungnasvæðinu og hvernig það skilar sig til okkar. En finnst ykkur þá mögulega ekki tímabært að fara út í þetta og að veita þetta virkjunarleyfi þegar að þetta frumvarp liggur ekki fyrir? Já, við veitum náttúrulega bara framkvæmdaleyfi. Það er náttúrulega orkustofnun sem veitir virkjunarleyfið og nú liggur það fyrir. Þannig að næstu skref væntanlega hjá Landsvirkjun er að senda inn umsóknum framkvæmdaleyfi til okkar. Og þá bara verður það tekið fyrir hjá okkur sem sagt og fer gegnum sína ferla bara í stjórnsýslunni hjá sveitarfélaginu. Og eins og ég segi, við erum náttúrulega búin að vera í þáttakandi í þessi vegferð núna í lengi, við erum náttúrulega verið í skipulagsmálunum og alls konar svona spekulasjónum í kringum þessa uppbyggingu. Þannig að þetta er svo sem er ekkert að koma okkur rétt óvart og væntanlega þegar við tökum fyrir svona framkvæmdaleyfi þá er það bara liður í þessari vegferð sem við erum sannlega þáttakendur í. Þorgerður M. Þorbjarnardóttir, formaður Landverndar, velkomin til okkar. Framkvæmdastjóri samtakanna sagði hádegisfréttunum að það væri ótímabært að veita leyfið fyrir vindorkuver við Búrfell. En þetta verkefni hefur verið undirbúningi lengi, hefur farið gegnum rammaáætlun og umhverfismat. Hvers vegna er það ótímabært? Vegna þess að við erum ekki búin að ákveða og ekki komið í gegnum Alþingi eitthvað stefna það hvernig við ætlum að nýta vindorkuna. Þetta er rosalega stór aðgerð að veita virkjunarleyfi fyrir fyrsta vindorku verinu á Íslandi og ég held að það sé mjög mikilvægt að við flýtum okkur og gerum þetta samt vel þann ramma og þetta regluverk utanum vindorkuna vegna þess að það kann ekki góðri lukku að stýra að fara fram úr sér eins og við höfum gert í fiskeldi til dæmis og að það sem að iðnaðurinn einhvern veginn fer á stað þess að sé regluverk utanum að alltaf að hafa mörg lítil eða fá stór vindorkuver, þetta er allt saman spurningar sem er ósvarað og þetta vindorkuver hefur við bent á er innan, eða hefur áhrif innan meðhálendislínu og hérna sem er svæði sem ég held að sé þó nokkuð mikið sátt að standa vörð og venda og margir vilja stofna þjóðgarða og þannig að það er alveg hérna, þannig að þar erum við efnislega ósammála þessari staðsetningu en annars bara erum við uggandi yfir því að það sé ekki komið einhver rammi utanum þetta og þetta sé farið af stað. En þið rættu þetta á stjórnarfundi samtakana í dag. Ætlið það að kæra virkjanaleyfið sem að Orkustofnun gaf út í gær? Nei, það stendur ekki til að kæra. En það eru fjölmörg önnur álíka verkefni á tekniborðinu. Gerir Landvernd greinamun á verkefnum Landsvirkjunar og verkefnum einkaaðila? Það eru þetta eðlismunur þar á þar sem almenningur nýtur meira góðs af því þegar Landsvirkjun hefur hlut. Og ég held að sem ég mikilvægt að almenningur njóti góðs af svona mannvirkjum þar sem að við erum að nota náttúru Íslands og erum að nota og erum að forna í rauninni náttúru gæðum og hérna og þannig og almenningur á njóta góðs af því sem mest. Þannig það er eðlismunur, já. Verkefnastjóri hjá Landvernd sagði sumar að vindorkuveru í Búrfell geti verið ágætt tilrauna verkefni til að láta að reyna hvort að vindorka ætti yfir höfuð heima hér á landi eða ekki. Ertu sammála því? Hjá Landvernd náttúrulega vinnur alls konar fólk og í stjórn líka og en nei, stjórn Landverndar er ekki á þessari skoðun og hefur ekki gefið frá sér neitt þessu líkt en hérna okkar umsagnir og okkar álítanir bara standa í þessu máli. Einmitt það. Takk fyrir þetta. Og meira þessu tengt, því núna klokkan 8 er að hefjast íbúafundur í Búðardal, þar sem fjallað verður fyrirhugað vindorku verð á Laxárdals heiði. Greta Sigríður Einarsdóttir, fréttamaður, er í Búðardal. Við hverju má búast á þessum fundi í kvöld, Greta? Já, franska fyrirtæki Kér vill reisa vindaflsvirkjun á Laxárdals heiði í Dölunum og þau gera ráð fyrir að byggja 29 vindmylur sem geta orðið alltaf 200 metrar á hæð. Sveitastjórn í Dalabyggð hefur tekið undir orðum að það ætti að bíða eftir stefnu stjórnvalda áður en að lengra er haldið
En KER kynnir framkvæmdina og niðurstöður umhverfismatsins hér á fundinum sem hefst klukkan 8 og við fáum að heyra meira í 10 fréttum sjónvarps. Emita, takk fyrir þetta, Greta Sigríður í Búðardal. Ekkert liggur fyrir framtíðar lendingarstað sjúkraþyrlu við sjúkrahúsið á Akureyri. Ný viðbygging spítalans á að rísa þar sem þyrlan lendir núna. Þyrlulæknar hafa vakið athygli á mikilvægi þess að hafa lendingarstað við sjúkrahúsið á Akureyri. Þótt flugvöllurinn sé ekki langt í burtu, geti sú vegalind samt skipt sköpum. Já, læknar þyrlusveitarinn hafa náttúrulega tjáð sig þetta opinbarlega að það komum til ykkur sem skipti verulega máli fyrir þá og geta henni fengið auka hendur. Fréttastofa sagði frá því á dögunum þegar að nýburi sem fór í öndunarstopp var sóttur með sjúkraþyrlu og fluttur á sjúkrahúsið á Akureyri. Fjölskylda Bassins sem búsett er í Skagafirði þakkar björgina meðal annars staðsetningu þyrlunar á Akureyri. Flugvöllin er nálægt sjúkrahúsinu en það að þurfa að reyna að taka sjúkling út úr flugvél eða þyrlu yfir í sjúkrabíl og yfir á sjúkrahúsið þá er það bara one way ticket. Þú ert ekki að fara til baka meðan það tekur of langan tíma. Björn segir mikilvægt að ákvörðunum framtíðastaðsetningu verði tekin fyrir en seinna. Annað geti verið afar kostnaðasamt. Já, ég held að hafa þetta gert runni núna þegar við höfum þetta opna svæði, getum valið góðan stað, höfum gott aðflug. Þá sé ég hægt að gera það mun betur og ódýrar heldur en gera það eftir á. Þeir eru búið að byggja hérna, búið að setja bílastæði. Forstjóri sjúkrásin segir engar ákvörðanir hafa verið teknar nýja staðsetningu enn sem komið en ljóst sé að núverandi lendingastaður fari undir nýja byggingu. Það er ljóst að við verum ekki með þyrlupall ofan á nýrri byggingu, bara þannig að það sé sagt, en lendingastaður er eitthvað sem við getum alveg unnið að og ég held að flesti séu sammálum að það er þörf fyrir slíkt. Hafið þið einhverjar ágjör af því að það verði eitthvað að skapa eitthvað svona millibils ástand þar sem að ég verði ekki hægt að lenda hérna við sjúkrahúsið? Nei, ég bara alltaf leiði mér að hafa ekki ágjör af því. Þá ætlum við að bregða okkur niður í Fossvogi í Reykjavík, þar sem stór hópur fólks lagði til sunds núna klukkan 7. Sumir alla leiði til Kópavogs og til baka. Pétur Magnússon, fréttamaður, er á staðnum. Pétur, ætlar þú að stinga þér út í? Ég ætla ekki að gera það, en það eru meiri hörkutól sem að synda hér í dag. Daldum hörkutól, Kulu, þetta. Þú varst að koma í land, fyrsti keppandinn, eða fyrsti sundgarpurinn. Hvernig var? Þetta var mjög gaman. Þetta var mér svo kalt að tala eins og skringilega. Þarna, ég verð að segja þetta, þetta var betra en áin í Frakklandi. Og hvernig fannst þér aðstæðarnar vera? Ég mena, fyrir svona flesta rigning, það þoka. Var þetta samt bara geggjað? Já, þetta var smá kalt að byrja með, svo er þetta bara rosa frískandi. Ég veit það, ég minnst það svona afslappað og bara gaman, allir hressir, skemmtilegir og glaðir, þannig að mest að geggjað. Herdís, þakka þér kærlega fyrir, ég ætla að leiða þær að komast í heita pottin núna til að hamingju. Herdís. Fá að drekka á banana. Já, sko, sjósund hefur verið að aukast í vinsældum síðust ár. Hvað kemur til? Það fólk sér bara, þetta er svo orðsporið best, þetta sér, þú sér hvað aðrir verða glaðir og hraustur og hamingjusamir að fara í sjóinn og þá vilja þeir náttúrulega gera slíkt í saman, sagði til. Við erum með 101 skráðin eftir sundi, heldur að 90 mætt og fólk alveg frá 9 ára upp í 73 ára gamalt er að taka þátt í þessu sundi núna. Jú, það nú þannig þakka að kærlega fyrir Herdís. Þetta er náttúrulega ekkert smá sund sem við verið að synda. Eins og við sjáum þá var hófst sundið hérna í Nauthólsvík og það synd allalega hérna yfir Fossvoginn að Kársnesi. Við sjáum þarna næstu sundmenn sem eru komið í land en flestir eru bara þarna hinum einn við Fossvoginn og það tekur nú ansið langan tíma að synda þetta. Þetta er ekkert smá sund en við bíðum eftir næstu sundgörpum og tökum vel á móti þeim. Þetta sem skellt sér í pottinn. Við sjáum gott hérna, Heiðar. Takk fyrir það, Pétur. Aðstæðurnar betri en í Signu og þá skulum við líta til veðurs og sjá hvernig viðrar til sjósunds á morgun og næstu daga. Suðlæg átt, 3-10 metrar á sekundu á morgun og rigning en úrkomu lítið fyrir norðan. Hiti 7-17 stig, hlýjast á norðausturlandi. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fyrir nánar yfir horfurnar á loknum íþróttafréttum sem að Óðinn Svan Óðinsson færir okkur í kvöld. Keppni sterkastamann Íslands var haldin í 40. Sinnum helgina þegar bestu kraftajötnar landsins öttu kappi. Fyrrum sterkasti maður Íslands segir íþróttina í mikilli sókn. Það er einkemst engin nálægt okkur, þannig að þetta hefnaðist vel. Og við erum best í heimi. Erum ekki best og sætist? Stórkostlegir taktar sáust á Englandi helgina þegar hinn árlegi sláttuvéla kappakstur fór fram. Við kíkjum á málið. Og ólympíufarar eru nú að snúa aftur til síns heima eftir ólympíuleikana í París og sumir fá vegleg velun. Íþróttir eftir skamma stund. Þá helstu fréttir kvöldsins.
Karlmaður á 70-aldri lést þegar eldur kom upp í íbúð hans í miðborg Reykjavíkur í morgun. Íbúar í tveimur öðrum íbúðum komust út af sjálfstæðum. Heimilishundurinn vakti annað þeirra. Fjöldi útivistar fólks hefur veikst síðustu vikur eftir að hafa drukkið mengað vatn á gististaðnum Rjúpnavöllum við Ytri Rangá. Einn eigenda segist ekki hafa vitað af menguninni fyrir en heilbrigðiseftirlitið mætti. Því fyrr sem Rússar samþykkja frið með sanngjörnum skilmálum, því fyrr fara Úkraínumenn frá Kursk, segir talsmaður þeirra. Rússar fullyrða að þeir hafi stöðvað sókn Úkraínumanna þar. Í Rangárþingi ytra er jákvæð afstaða gagnvart vindorkuveri Landsvirkjunar við Búrfell, segir sveitarstjórinn. Hann býst við umsóknum leyfi til framkvæmda innan skamms, nú þegar Orkustofnun hefur gefið út virkjunarleyfi. Fjöldi fólks þreytir nú Fossvogssundið, meira en 2 km langt sundi yfir Fossvoginn frá Reykjavík til Kópavogs og til baka. Og næstu fréttir verða í sjóvarpinu og útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn rúv.is hann er uppfærður alla sólarhringinn. En það er hægt að senda fréttastofunni ábendingar á fréttir@ruv.is. Þessum fréttatíma er lokið. Verið sæl. Kvöld á RÚF. Land verður til. Heimildamynd sem gerð var í tilefni af því að 60 ár eru liðin síðan eldgosið sem myndaði Surtsey hófst. Útivist með Peltsi og Tom. Finnskir útivistakappar miðla góðum ráðum með þeim sem vilja njóta náttúrunnar á fjölbreyttan hátt. Það vakti undrun þegar Ingvar Kamprad stofnandi IKEA lést árið 2018, erði Norrland í Svíþjóð fúlgur fjár eftir hann en ekki smálönd þar sem hann fæddist. Sásaukapunkturinn, nýir sænski þættir þrjá fanga í öryggisfangelsi sem fá að leika sjálfa sig í leikriti líf þeirra eftir heimsþekkt leikskáld. Sendingin inn á teginn, Stær fær boltan svo á endanum og setur hann í netið. Bikarmeistrar verða krýndir á föstudag þegar tvö sigursælustu lið bikarkeppninnar mætast í úrslitum á Laugardalsvelli. Og Jasmín kemur boltanum í markið. Valur Breiðablik, úrslitaleikur mjólkurbikars kvenna í fótbolta, útsending hefst korter í sjö en flauta til leiks korter yfir sjö, allt í beinni á RÚF 2. Það er svo margt sem fer svo guðdómlega vel með mjólk. Því mjólk er góð. Vertu með okkur á Tónaflóði á Menningarnótt. Við verðum að valda í beinni útsendingu á RÚF og Rás 2 frá Arnarhóli þann 24. ágúst. Þetta verður mögnuð tónlistarveisla með framhúskarandi listamönnum. Þar á meðal, Pretty Boy Choco.